ras kita ertoto. Terpuji Kam, o Dibata si Mada Kuasa, erkiteken berekenNdu kesempaten man kami lako pulung i bas wari enda. Bapa, i bas kesempaten enda ate kami pe nehken kataNdu, nandangi perpulungenNdu, GBKP Runggun Tangerang. Pengasupken kami nehkenca, peangkaken kataNdu man perpulungenNdu gelah banci pe erkuasa Kam. Erkiteken Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda e me ibuat i bas 1 Petrus pasal 2 ayat 4 seh 9, bagenda kata Dibata. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Batu enda meherga kal man bandu, kam si tek, tapi man kalak si la tek, batu si iambengken tukang e kepeken e me batu si jadi palas. Bage pe lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enda me batu si erbahanca pagi kalak tertuktuk, batu si erbahanca kalak jongkang. Tertuktuk ia perban la ia tek kata e. Bage me kap peraten Dibata man bana. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih, guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina." Mejuah-juah man banta kerina. Selamat malam. Salam sehat man bandu kam kerina kekelengen kami, Runggun GBKP Tangerang. I ja pe kam paksa genduari ringan. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, berngi enda tema perpulungen jabu-jabunta e me kap "Rehlah desken batu si nggeluh." Senina ras turang, batu si nggeluh e me kap Tuhanta Yesus Kristus, si nai la ialoken kalak Jahudi, janah itulak. Tapi batu si nggeluh ndai ntah e pe Yesus Kristus, Ia enggo jadi batu penjuru. Ia me batu si enggo nggeluh mulihi bagi kai si enggo iataken Dibata kerna janjiNa arah Pustaka Si Badia. E maka senina ras turang, kata Dibata enda lit piga-piga hal ate kami turiken kami man banta. Terutama i bas situasinta si genduari, sangana kal kita ngenanami kiniseran, katakenlah kiniseran secara jasmani. E me, COVID-19 tetap denga menjadi ketakuten nandangi bangsa Indonesia. La terlepas kita pe mungkin sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus. Engkai maka bage? Erkiteken virus corona enda salah sada virus si la teridah, tapi ia ergegeh, lit kuasana guna banci pe menghancurken kegeluhen manusia arah virus enda. Tapi tek kita maka virus enda pe ieteh Dibata si jadi man banta i bas paksa genduari. E maka guna si e, kita selaku kalak si erkiniteken, kai dagena si ban i bas kita ndalani wari-wari geluhta si paksa genduari situasinta bagenda? E maka nina ndai Rasul Petrus man perpulungen, ikatakenna si pertama lebe, maka nina, "Dahilah Tuhan. Dahilah Tuhan." Berarti alu bagenda Rasul Petrus ngajuk kita Gelah min kerina kita selaku kalak si enggo percaya ntah pe kalak si tek, kita harus ndahi Tuhan. Engkai maka harus sidahi Tuhan? Erkiteken Tuhan e me kap batu si nggeluh, si iambengken tukang, tapi ia enggo jadi batu penjuru. Kuga kin carana kita ndahi Tuhan? Tentuna senina ras turang, kuakap enggo me enda siantusi. Tapi amin bage gia, kami mereken semangat man banta. Si pertama lebe, i bas kita ndahi Tuhan, e me kap arah puji-pujin. Si peduaken arah kita ertoto. Si peteluken arah kita ngorati Kata Dibata. Si peempatken e me kap arah kita nehken keleng ate nandangi temanta manusia. Enda ia kuakap piga-piga guna banci kita reh ndahi Dibata. Ise kin si reh ndahi Dibata? E me kalak si enggo ngaloken Yesus Kristus. E maka senina ras turang, maka nina ndai, kalak si reh ndahi Dibata, ia me kapeken ipake Tuhan. Guna kai? Guna majekken rumah pertoton kesah. Enda ndai ia ikataken Rasul Petrus. Kalak si reh ndahi Dibata sebagai batu si nggeluh, ia harus majekken rumah pertoton kesah, nina Rasul Petrus. Kai kin rumah pertoton kesah? Rumah pertoton kesah e me kap dirinta, geluhta, pribadi lepas pribadi. Kerna nina e me kap, dirimu adalah bait Allah, rumah pertoton kesah. Jadi alu bage senina ras turang, dirinta e me rumah pertoton kesah. Jadi kai dage si ban selaku kita rumah pertoton kesah? Si pertama lebe senina ras turang, si la banci lang e me kap, kuga kita membuka dirinta man Dibata. Kuga kita erpengendes man Dibata. Ras bage pe kuga kita ambil bahagian guna banci berpartisipasi sesama kita anak-anak Tuhan. E maka rumah pertoton kesah enda kepeken ipake Tuhan kita guna membangun bersama-sama, guna melawan virus si paksa genduari si sangana kal menakutkan kegeluhen secara manusia. Jadi kita harus, nina ndai, rehlah kam bagi batu si nggeluh. Jadi senina ras turang si dikelengi Tuhan, majekken rumah pertoton kesah enda, ini adalah merupakan salah sada pendahin si berat. Tetapi banci enda jadi menahang adi kita ras Tuhan Yesus selaku batu si nggeluh ndai membangun rumah pertoton ndai, membangun iman, imanta bage pe iman kalak si deban. Nah, e maka kenca bage nina Rasul Petrus senina ras turang, ikatakenna e me kap, maka batu enda ndai meherga kal man bandu, kam si tek. Meherga kal man bandu, kam si tek. Jadi kepeken, dua kepeken kelompok manusia. Sada kelompok si tek, sada nari kelompok si la tek. E maka man banta kalak si tek, kelompok si tek, maka nina meherga kal man banta. Senina ras turang, biasana adina barang si meherga enda ijaga alu mehuli, ijaga, ibersihken, bage pe tetap ipertahanken. Jadi kita pe kuakap i bas situasi bagenda rupana. Batu enda ndai si meherga e me kap Yesus Kristus, enda tetap sipertahanken. Jangan goyah iman. Selangkah pun jangan goyah. Aminna gia lit persoalen si nihadapi kita ras-ras. Tapi kita tidak berani meninggalkan Dia. Satu langkah pun kita tidak boleh beranjak daripada kinitekenta. Engkai? Erkiteken kita si tek. Maka batu ndai cukup meherga, cukup berarti, cukup berguna, cukup berkualitas man banta. Jadi alu bage dage senina ras turang, tetap sijaga hubungenta ras Yesus Kristus. Gelah alu bage la banci kai pe nirangken kita arah keleng ate Yesus Kristus. Tapi man kalak si la tek, kai nina ndai? Ia tertuktuk. Ia tertuktuk. Perban la ia tek man batu si nggeluh ndai. Jadi genduari enda, la ka sitik sidah i bas situasi si bagenda beratna pe, maka lit ka nge deba jelma menangguk di air keruh. Ertina dia mencoba untuk mencari keuntungan. Mencari keuntungan. Menari-nari di atas penderitaan orang. Kalak si bage me si nikataken pagi ia tertuktuk. Sebab la ia tek nandangi batu si nggeluh ndai. La ia tek nandangi Yesus. Tapi ola ka kita, kalak si enggo tek, banci ka kari kita tertuktuk. Kita ka banci tertuktuk kita erkiteken kai, erkiteken perbahanenta. Kita ka ikut menangguk di air keruh. Tapi kuakap kita kerina, sada pe la lit mau mencari keuntungan di balik penderitaan kalak si deban. Tetapi kita e mekap berdoa. Kalau boleh kita menolong, kalau boleh kita menguatkan, kalau boleh kita mendoakan bagi mereka-mereka yang belum percaya kepada Tuhan Yesus. Senina ras turang, Rasul Petrus ngelanjutken kembali kai nina i bas ayat 9 sidah. Tapi kam e me bangsa pilihen. Kita bangsa pilihen. Siapa yang memilih kita? Yesus Kristus. Ia milih kita jadi murid-muridNa, jadi anak-anakNa. E maka alu bage, kalak si enggo ipilih, ia harus menjadi imam-imam raja. Kai kin imam-imam raja? Yang menyampaikan kehendak Allah, sekaligus juga yang menyampaikan sura-sura Dibata nandangi jelma si nterem. Bage pe yang menyampaikan sura-sura manusia man Dibata. Genduari e, kuakap sada nge kita kerina. Sura-suranta kerina Indonesia enda, gelah ngadi min virus corona enda ndai. Sada sura-suranta. E maka alu bage, kalak si enggo ngaloken Yesus, kalak si enggo ipilih, ia me si menyampaiken nandangi Dibata arah pertotonna, gelah alu bage dage kita ras jelma si nterem, bage pe bangsanta enda terbebas daripada virus corona. Senina ras turang, maka nina, "Kam me bangsa si kerajangen Dibata." Ras bage pe anak-anak Dibata, si kerajangen Dibata. Adi kita enda si kerajangen Dibata, maka kita tetap ikawalina, ilindungina. Susah ntah senang, la man kebiarenken. Bicara gia genduari sangana virus corona i ja-i je lit, bahkan mungkin lit daerah-daerah pe enggo itutup, tidak boleh lagi masuk. Bahkan bahan-bahan sembako sulit untuk didapat. Bage pe mungkin harga melonjak. Tapi kuakap kita si kerajangen Dibata. Adi si kerajangen Dibata, tetap Dibata memberikan kekuatan, kemampuan. Di balik daripada kemampuanta, lit gegeh Dibata. E maka senina ras turang, man banta kerina si enggo ipilih enda ndai, mari erpalasken pemilihen Dibata, maka nina ikatakenna i bas ayat 9, maka kam e me meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Kai ertina enda? Sada perbahan Dibata si mbelin e mekap, maka nina, "Laweslah kam, beritakenlah Berita Si Meriah." Si peduaken, perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin, e mekap tetap babahta, mulutta, meritaken kiniulin. Kiniulin si rehna i bas Dibata nari man jelma si nterem, man doni enda. La kita meritaken-beritaken berita-berita si hoax, berita-berita yang menambah ketakutan orang, ntah pe berita-berita si la lit gunana. Tapi paksa genduari e senina ras turang, kai si nari i bas babahta, maka kerina min membangun orang, meyakinken kalak, bage pe menyejukken kalak, labo mengacoken. E maka arah kai genduari caranta meritaken perbahan Dibata si mbelin? Melolo kal. Arah media sosial. Em genduari si paling ampuh erkiteken kita tidak boleh lagi bertemu. Lanai banci jumpa. Lanai jumpa i rumah pertoton. Lanai jumpa i PJJ. Lanai jumpa i bas ingan-ingan si deban, i bas PA-PA si debanna. Erkite-kiteken memutus rantai COVID-19. Kita jangan lagi bersentuhan. Tapi kuakap banci media sosial kita manfaatkan. Ngirimken, "Selamat pagi, Tuhan Yesus memberkati." Ngirimken kata-kata Dibata guna menguatkan jemaat-jemaat Tuhan. Bage pe, penting kal kuakap senina ras turang meritaken perbahan Dibata si mbelin e mekap. Kuga kita genduari ikut muat bagin menanggulangi penderitaan kalak si deban? La sitik genduari kalak kekurangan kebutuhan hidup, sembako, ras si debanna. E maka kai dagena yang dibuat oleh gereja? Mari membuka mata gereja. Man banta kerina si ibereken Dibata lebih i bas tengah-tengah kegeluhenta. Mari kita berbagi. Sebab kapeken senina ras turang, kai si nibahanndu man seninangku si musil enda, e me perbahanenndu man bangku, nina Tuhan Yesus. Jadi senina ras turang, kai dagena si ban? Salah sada e mekap mari arah diakonia gerejanta sibagi si enggo ibereken Dibata man banta. Kai dage sibagi? Tentuna senina ras turang, salah sada si la banci lang e mekap kebutuhan hidup. Sembako. Mari kita berbagi sembako. Mari kita berbagi. Baik nandangi perpulungenta si lemah ekonomina, bage pe nandangi lingkungenta. Nandangi lingkungenta. Gelah alu bage dage, i bas situasi si bagenda beratna pe, kalak pe nggejapken Dibata nampati ia arah aku ras kam. E maka man banta perpulungen GBKP, i japa pe kita paksa genduari, khususna man bandu GBKP Tangerang, ikutlah kam muat bagin. Nin perpulungenta, apai kin si man sampaten? Sampati ia. Ula kita sip. Ula kita sip. Sitik penampatndu pe mbelin gunana. E kuakap pe termasuk meritaken perbahanen Dibata si mbelin. Nah, e maka guna si e senina ras turang, berngi enda, ntah pe minggu enda temanta e mekap, rehlah kam desken batu si nggeluh. E maka mari dage, si pertama sidahi Tuhan. Si peduaken erpengendes man Tuhan. Si peteluken sampati kalak si deban. Si peempatken tetap menopang program-program pemerintah. Si pelimaken e mekap, ula kita mesera man katanken. Ula mesera man katanken. Kai nina pemerintah, enda kerina sipatuhi. Gelah alu bage dage senina ras turang, dalam waktu si la ndekah enda, COVID-19 akan sirna dari bumi pertiwi Negara Kesatuan Republik Indonesia. Bagem, kata enda isehken kami, mejuah-juah man bandu GBKP Tangerang. Sehat kita kerina, ertoto kita, gelah alu bage dage, aminna gia kita la pulung i bas ingan-ingan bagi si biasa, tapi arah media online enda kita banci jumpa, banci kita saling menyapa, saling menguatkan, saling menopang. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Salam sehat, COVID-19 segera sirna dari Indonesia. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo isehken kami kataNdu pasu-pasu, ergegeh, erguna, khususna man kerina GBKP Tangerang, bage pe man kerina warga GBKP i belang-belang Indonesia enda, i bas ia megiken kataNdu. Erkiteken Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur i bas kesempaten enda, erkiteken enggo banci kami ndai megiken kataNdu, bage pe enggo ka idalanken kami persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu persembahen enda, gelah banci erguna nandangi diakonia gerejaNdu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi GBKP Tangerang, keluarga pandita, keluarga pertua diaken, emeritus, bage pe kerina perpulungenNdu. Temani kami ia, kawali ia, i bas gedang-gedang wari. Gelah alu bage Bapa, perpulungenNdu pe sada odak, sada ole, sada arih, guna tetap membangun GBKP Tangerang. Hindari kerina perpulungenNdu i bas situasi si genduari enda e mekap virus corona. Tetap ia sehat, ras mejuah-juah, bage pe erdiakonia, erpalasken keleng ateNdu. Ngidah jemaat-jemaat genduari pe sangana kal panik erkite-kiteken virus masih berkepanjangen. Tapi i bas gelar Tuhan Yesus, kerina enda banci iselesekenNdu. E maka mindo kami, Tuhan, Kam dagena si masu-masu pemerintah kami, Kam si masu-masu tenaga medis kami, Kam si masu-masu cara-cara si nilakoken paramedis, gelah banci kerina si lakokenna enda memutus rantai COVID-19. Ertoto kami pe nandangi naras kami, naras Pendeta Ratna Seriani Meliala, si paksa genduari enggo positif ia kena virus corona. Tapi tek kami, Bapa, i bas proses pengobaten, Tuhan si berkarya. Pandita, bage pe naras ras keluarga tetap sehati guna ngangkat persoalan enda erpalasken pertoton. Sada toto kami, malem naras kami. Bage pe diaken kami Gelora Sinuraya, bendahara Klasis Jakarta Kalimantan, pe paksa genduari irawat i rumah sakit. Lenga dat hasilna, e maka Kam dagena si beracara. Bapa, ertoto kami nandangi anak-anak kami pe, si paksa genduari melala stres erkiteken la ia sekolah. Tapi ajari anak-anak kami, gelah banci pe ia tetap ngendesken geluhna, belajar di rumah dengan sungguh-sungguh. La ia stres, bage pe kami orang tua, mereken motivasi man anak kami. Bage pe permata-permata kami, si paksa genduari mungkin nterem, lanai ia erdahin erkiteken melala usaha-usaha tutup erkiteken situasi enda. BerekenNdu pergegeh nandangi permata-permata kami. Bage pe orang tua kami si lansia, enda me si rentan kal situasi enda. E maka endesken kami pe Saitun kami ku bas tanNdu, Tuhan, cikep ia, pegegehi ia, gelah ngasup ia ndalani wari-wari, ngasup ia menyendiri erpalasken keleng ateNdu, bage pe kami kerina, toto kami, gelah min GBKP, telu klasis i Pulau Jawa enda pasu-pasu, pandita, pertua, diaken. Bage pe kerina GBKP secara nasional, pasu-pasuNdu, gelah banci pe kami ikut muat bagin menanggulangi persoalen-persoalen si lit, erpalasken persatuan dan kesatuan di antara sesama anak-anak Tuhan, bage pe radu ras negara kami enda, pemerintah kami, pasu-pasu presiden kami ras wakil, pasu-pasu menteri-menteri, pasu-pasu gubernur, pasu-pasu bupati ras wakil, pasu-pasu wali kota, pasu-pasu camat, pasu-pasu lurah seh ku kepala desa, RT RW, gelah kerina kami enda ikut menanggulangi persoalen masyarakat dingen banci segera putus rantai COVID-19 enda dingen negara kami terbebas. Bage me Bapa, endesken kami geluh kami pe man baNdu i bas minggu enda, temani kami, ndauh kami bas sura-sura si jahat, dingen banci kami pe ndalani wari-wari kami, i bas kami mentasi wari enda, kawalindu, temanindu kami, ula tadingken, gelah alu bage megegeh kami ndalanisa wari-wari geluh kami. Erkiteken Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin.